To pini neli media athengno kevang alamthe abangke lapu henlo, neli abangke BJP amonit puvoiphit tame, BJP amonit puvoiphit tame, pini apor BJP atum akeklem kedam, kechokche, kelele pen ajoine si pini apor abangke neli media athengno tame vang nangkoklo. Athema dak 26 nong Duarbagori constituency arlo Dadhora a-PS along, nelitum Dipluso ahavar along, non Education EM Richard Tokbi alangli nelitum Dipluso ahavar anat alangli arni arjan pen kethurcheng aningkan nelitum Dipluso la-an kabekvar adim sitame alangli halabangso apor ke vote nangchohang lapen nangchorek si haladak nelitum Dipluso ahavar an sitame vangsi nelitum ning arong pen halabangso arni tali talon dunlo, rong sarpi sarpo lapen ke klimangphar atum aphan sitame nelitum pangrum si halabangso amei dolin peme lapen halabangso amei arni alangli kechechak ke kopiloma, neliphan jongsi nanglitum nangpahaidundet pulote neli kehai pen kam kechengji abangke dak nanglitum Dipluso along pensi neli chengpon paphrangji pusi halabangso arni alangli alamchak chipi kang. Lapen halabangso arni pen ako aphi an sitame nelitum to mo klempo bon pusi, nelitum ako aphi aphong ahut sitame nelitum ako alangli kethur ahut sitame non BJP alangli sitame BJP along halaso ahut ke arni arjan ahut ke independent ahisap lang. Sitame ako non aphi BJP along alangli chepa-okdundet pen aphi sitame non aphi a-MAC ka-stand dun ahut sitame ako nelitum alangli along cherapdunsi ako alangliphan pahaidunlo. Pahaidundet pen pini arni an sitame anke nelitum Dipluso ahavar anat abangke hala jitu alangli arni arjan pen kethurcheng ahut alangli labangso alamchak kechepaplengple pen ajoine si neli sitame pini apor abangke piloma la non rat chari lapen khei longri kechari kemesen kethekdun longsi pini apor ke neli sitame ilitum asar J.I. Kathar keklem kedam keme kethekdun long pen apotsi pini apor abangke neli sitame BJP asong along pen chi-o si pini apor abangke APHLC along neli sitame vang nangkoklo. Athema halabangso ahut nelitum a-Dipluso ahavar anat kopiloma, non BJP atum nangkeklem abangke nelitum halabangso ahut sitame electricity sitame hangdunbomlo lapen a-post sitame nelitum anat nangthoklo lapen nelitum rong asor si tangka chirung chirung si halabangso a-post keche-en nangji aphan sitame ha Deithor ansi nelitum chirung. Adon tin si nelitum tangka chirung si gari abhara pen danglok nelitum chirung si labangso a-post endamlo. Anke hadak Langmang Ronghang along si labangso a-post nangthoklo. Amat aphi goithoi abangke laso a-post anke kopi koposon pen lone amatsi nangpa-en ik-etlo. Jo lapuson ketheklong anke akehingno keklem theklong do-o nelitum anat anke hala border peching sitame hala non nanglitum kadokave sitame dak Dolamara arat atum ketheklong nelitum anat hala Moyadar hidi along abangke border peching sitame ko-an alak lone alanglitum pilo BLCC atum aphan. Tangte alanglitum akeklem pini arni sitame nanglitum neli pini apor keningje pachorai pulote nanglitum sitame nanglang tame hala a-amount pen hala jitu akam keklem la nanglitum sitame theklong, penap penapdik angbong le nanglitum vangpo sitame hala dak theklongji. Lasi nelitum keningje pachorai pulote jo lapuson dak saksi mane keklem dopik nelitum anat kehingno lapen hala Langmang Ronghang along, piloma Langmang Ronghang LP School along sitame piloma, kitchen house sitame hala dak ko-an lone 5 lakh pu bon karjudun long amount. Anke 5 lakh pen angbong akeklem abangke non la sitame nanglitum, neli pachorai pulote penap penapdik angbong sitame nanglitum nanglang tame hala dak sitame chek anujok si eroi roi si ting si hoplok lo. Ante tangte la 5 lakh atangka ke konatsi padamlo ante. Jo lapuson dak thak lason keklem kehingno dopik ajoine pen amatsi neli sitame lapen anpar tame hala khei longri along kachesong along tame hala bang aso atum kaprek kaprek akethe keding atum aphan kepinrem abangke, piloma halatum aphan abangke thangta pu hahe. Tangte hala Karbi hiyan abangke komane alam keningje let chotlo pulote hala aphan abangke loge loge, piloma kepanep dam. Jo lapuson dak thak keklem kehingno kethekdun long ong amatsi pini apor abangke neli sitame BJP asong along pen abangke neli chi-o si puthot la, non ilitum asar J.I. Kathar akeklem keme ketheklong pen ajoksi pini apor neli sitame la J.I. Kathar sir alongsi non kevangji abang ke neli cherapdunpo pusi pini apor neli nangbarlo. Lapen anparta me ilitum Karbi Anglong arat aphan sitame neli message pi ingtung, pini apor abang ke ilitum J.I. sir along jongsi cherapdunde pulote ilitum Karbi Anglong abang ke hala hako hole piloma noha akai hole langthepi vangpo apotsi nangtum telong chikimoi pu pen hala Karbi Anglong arat atum mate pirthe arat atum abang ke labangso telong chikimdunde pen lang kanglum-et ason thakthaksi pini apor J.I. Kathar labangso kethan alam jongsi ilitum Karbi Anglong arat atum tame dengdunde pulote piloma mo apor abang ke ilitum Karbi Anglong abang ke kipusi Karbi Anglong puchotpo abang ke ingsang atumsi nangcheraidetpo, ilitum Karbi atum abang ke mo ke bansotsi dodun nangpo pu neli kechinidam lapen nanglitum aphan kachiningri abang ke lasi non kevangji la jitu MP election abang ke ilitum kaprek kaprek mathadamde ra khei lapen rongri jok nangji pu matha ra la ilitum kachinghon nei J.I. sir aphan le ilitum vote pira pehai nang pusi Karbi Anglong. Lapen anparta me ako nelitum along JJM a schemes tame piloma kedamtang Numal Momin non second kethur ahut abang ke piloma labangso service abang ke alanglitum party atum pensi nangtoilo, nangpa-service lo, lapen anparta me kaprek political party atum sitame Roton Ingti a-group atum sitame nangtoilo, amatsi alanglitum abang ke keklem kechithije lake Congress atum ke nangpaklem longle, itum BJP atumsi klemji pu pensi labangso lang kedo tame nelitum a Dipluso havar anat abang ke nangchithi sese. Tangte pini apor tame labangso alang nelitum nangkeklem abang mo aphi alam lo, pini arni an tame nelitum ke piloma lang kechosok dam tame dukpik. Athema nelitum Dipluso havar ke inglong arong saise. Jo lapuson a tangte ako lapuson thakthaksi ako pining sitame election vanglelo, ako pining tame chu ko-an loma, February chiklo ke ako labangso alang nangche-service lelo. Tangte la sitame non piloma election a period sitame kejuji nang na apor an nangle thulo, la sitame halabangso apor ahut la nang-service pen pini apor an sitame ingsamri. Jo lapuson thakthaksi mane nelitum a Dipluso havar anat ladak 26 nong Duarbagori constituency arlo Dadhora PS angkang la nelitum Dipluso havar anat ke lapuson thakthaksi BJP akeklem kedam atum ke nelitum ahavar anat abang ke lapuson loksi nangkachongthui. Amatsi pini apor abang ke neli sitame lason nangkachongthui atum along ke ne ma ne dodun thekthelo lapen rengdundelo lapen khei longri sitame jokjelo pu ajoinesi neli bisar alam BJP atum neliphan tangka poisa nangpipe ma facility longdunde pu ajoine le neli BJP atum aphan kechi-o kali. Lahai keklem kedam ning kangsamse lapen anparta me lahai nangkechak ason an tame neliphan le nangchak kali, rat aphansi kechak, labangso akam nangchepaplengple ajoksi pini apor abang ke neli labangso rat ahamphang along sitame vang nangkoklo lapen Karbi Anglong arat aphan sitame neli sitame pachetak nangkoklo. Lahen. Dak 26 nong Duarbagori constituency Dadhora PS angkang Dipluso ahavar along nelitum anat Pukhipot sitame kilometer 1 an la sitame nangkepi do. La sitame nelitum pini arni an sitame labangso Pukhipot ta kopi kopuson pen one ha aphi nangthan thu abang ke je Pukhipot kepi ke black topping arai lapuson atum aphansi kepiji tangho pu amat pini arni an tame halabangso a Pukhipot tame nelitum anat abang ke nangchongthuidet lapen nangchomosoidet si labangso Pukhipot tame kopi kopuson pen ne la tame ilitum Dipluso ahavar along abang pavedetlo. Aphrang ke nelitum aphan nangpachehok prolo, Pukhipot si nangtum Dipluso ahavar aphan ke nangkepilo. Muthe kilometer 1 vet pulo, la-anvet sitame nelitum ke ning kangsam pensi lapu ong me onglo ante pusi nelitum Dipluso ahavar abang ke nelitum ning cheparong pensi labangso a party along nelitum piloma ansose cherap chetodunlo. Puvoiphit sitame labangso Pukhipot sitame pini arni an abang ke nelitum Dipluso ahavar abang ke theklongledetlo. Aphi nangthan thu abang ke la leader atum nangthan thu abang ke je Pukhipot ke lake piloma black topping arai titi ke mane pipe tangho. Angsong pen tame lason order si nanglerok pu amat labangso Pukhipot tame nelitum Dipluso ahavar abang ke pavedetlo. Jo lapuson thakthaksi ison ta nangpavedet, ison ta nangpavedet amatsi nelitum Dipluso ahavar abang ke ison ta ave, ison ta ave amatsi non abang ke jatayat piloma kesung loklo lapen anparta me barikha ahut tame nanglitum theklonglo, nelitum Dadhora Dipluso ahavar abang ke non tame barikha nanglelelo, nelitum ke bai charchong akam lelo. Bai ta charchong lepo. Lapen anparta me haladak Dadhora pen jitu Dipluso labangso kachekak pen damchot akarvar sitame nelitum la sitame ko-an one party atum along la sitame ko-an one choningridunlo, pini arni an sitame nelitum labangso akarvar kevak sitame ave si non sitame thengpi kerok abakuli si kedon kedon si nelitum la sitame gari punoi bike punoi la sitame nelitum kechepapar ponbom. Lahai lasi lason nelitum Dipluso havar na ke lason nangkachongthui dopik la khaun e, lasi pini apor neli sitame Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo, lapuson kechongthui asong along abangke dodun nangne pu pensi pini apor neli sitame la non ilitum asar J I Kathar keklem keme kethekdun long alangli ke ahok te ahok, kali te kali, kalang te kalang pu ajoine si neli sitame pini apor abangke BJP asong along pen chi-o si pini apor abangke la ilitum asar J I Kathar alongsi pini apor abangke neli sitame cherapdunpo lapen ilitum Karbi Anglong arat do-an aphan sitame choningrilo, nanglitum sitame non kevangji labangso MP election abangke la J I Kathar sar along le ilitum sitame cherapdunlo pote mo ilitum mena mena hem along lapen rong rup along lapen anparta me khei dhorom along sitame ilitum piloma hanti pen dolongji pusi neli nanglitum aphan sitame Karbi Anglong arat atum aphan sitame choningri pen neli lamthe la-an si ingtonkoklo. Kardom. Ason ong.